Perfect classes. In this video, I will discuss about SQL query. SQL query. SQL means structured query language, and this is a part of database management system. First of all, I will discuss about basic database concepts. First is data. What is data? Raw facts and figures. Raw facts and figures which are useful to an organization, which we cannot take decision on the basis of data. मीन्स डेटा क्या है? एक रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स है जो एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूज़फुल है, जिसके बिना कोई भी ऑर्गेनाइजेशन डिसीजन नहीं ले सकती. सेकेंड है इंफॉर्मेशन. इंफॉर्मेशन क्या है? वेल प्रोसेस्ड डेटा है. क्या है ये? वेल प्रोसेस्ड डेटा विच इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन. वी कैन टेक डिसीजन ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन. नेक्स्ट वन इज फील्ड. फील्ड क्या है? सेट ऑफ कैरेक्टर्स. सेट ऑफ कैरेक्टर्स that represent specific data element, that is known as field. Next one is record. What is record? It is a collection of fields. Collection of fields is called records. A record can have fields of different data types. Next point is, what is database? Database is a collection of logically related data along with its description, that is known as database. What is tuple? Tuple is also known as row. What is attribute? Attributes is known as column of table. What is degree? Degree is number of attributes of a table. What is cardinality? It is a number of tuples of a table. These are the basic concepts. Next basic database concept is primary key. Primary key is that key which must be unique and which cannot be null. That is primary key. Foreign key
Foreign key is a key which is defined as a primary key in some other relation. This key is to enforce referential integrity. It is enforce to referential integrity. It means this one is a one table and this one is a another table. This is a employee table and this is a department table. Just example, here emp id, emp name and employees department. Here employee department, employees salary, employee code. This is this field this is a attribute of employee table. If this attribute is taken in department and here it will be take as a primary key, then it is called foreign key. मीन्स एक टेबल की एक फील्ड दूसरे टेबल में अगर उसको प्राइमरी की तरह लिया जाए तो वो फॉरेन की कहलाती है. नेक्स्ट इज ए कैंडिडेट की. कैंडिडेट की set of all attributes which can be served as a primary key in a relation, that is candidate key. means for example आपके पास एक टेबल है, नेम, फोन नंबर, and salary. Ajay, this one is a roll number, this one is salary. Again someone Ajay, this is phone number, this is salary. When we take name and phone number and salary, all three fields as a primary key, that is known as candidate key. Alternate key. All the candidate key other than primary keys of a relation are alternate keys for a relation. भी कैंडिडेट की के अलावा अगर आपने प्राइमरी की के अलावा और कोई कैंडिडेट की ली है, जितनी भी कैंडिडेट कीज़ है वो सभी क्या होंगी, ऑल्टरनेट कीज़. नाउ next point is DBA. Database administrator. DBA means database administrator. ये वो एक पर्सन है जो कि डेटाबेस स्कीमा के लिए उसको डिफाइन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है. डेटाबेस स्कीमा को डिफाइन करने के लिए इज रिस्पॉन्सिबल एंड सेटिंग सिक्योरिटी फीचर्स इन डेटाबेस. और किसके लिए,
सिक्योरिटी फीचर्स को सेट करने के लिए। एंड इंश्योरिंग प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ डेटाबेस, और इंश्योरिंग प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ डेटाबेस, ये तीनों काम कौन करता है? डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। सो यू कैन से SQL क्या है? एक तरह से SQL इज ए नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज, जिसको यूज़ किया जाता है टू क्रिएट, मैनिपुलेट एंड प्रोसेस द डेटाबेस, or you can say relation, you can say table. What are the features of SQL? Features of SQL. Its first feature is it is very easy to use and learn. Second feature, easily handle large volume of databases. Third feature, it is a non-procedural language. It means we do not need to specify procedures to accomplish a task, but just to give a command to perform activity. It can be linked to most of other high-level languages. Which makes it first choice for database programmers. These are the features of SQL. Now, what are the processing capabilities of SQL? Processing capabilities of SQL. First, DDL, that means data definition language. DDL includes commands which are used to create tables, databases, indexes, views, sequences, and schemas, etc. Means create table, create view, create index, create tables, alter
alter table, etc. Second is DML. DML, data manipulation language. Data manipulation language. DML includes command which can be used to manipulate the database objects and to query the databases for information retrieval. Means select, insert, delete and update commands are used in DML. Third processing capability is view definition. View definition. DDL includes set of commands to create view of a relation. Example, create view. Fourth one is data control language. Control language means DCL. This language is used for controlling the access to the data. Means here we use two commands, grant एंड एक्सेस. या तो आप ग्रांट दोगे डेटा को एक्सेस करने का या फिर क्या करोगे, रिवोक, रोकोगे. नेक्स्ट है TCL, that means transaction control language. TCL include commands to control the transactions in a database system. The commonly used commands in TCL are commit and second one rollback. या तो आप उसको सेव करोगे या रोल बैक. नेक्स्ट टॉपिक इज डेटा टाइप्स ऑफ SQL. Just like any other programming language, the facility of defining data of various types is available in SQL also, and these are like number, char, 4 character used, varchar and varchar2. Fourth is date, fifth is long, and sixth one is raw or long raw. Now first is a number. Number.
Number is used to store numeric values in field used for store numerical values in a field. It may be decimal, it may be integer, or a real value. You will write it like this: number in bracket n comma d. N means number of digits and d means number of digits after decimal point. And n is number of digit before decimal points. For example, marks number 5. It declares marks to be of type number with the maximum value 5 times 9. If we write marks number 3, 2, it declares marks to be of type number of 3 digits with 2 digits to the right of decimal number. Means, for example, 543.25. 3 digit before decimal and 2 digit after decimal point. Second is char. It is used to store character type data in a column. And syntax is char and in bracket size. For example, name char, you have write 25. It declares a data item name of type character up to 25 size long. Third is a varchar or varchar 2. This type of data is data type is used to store variable length alphanumeric data. It is used for alphanumeric data. Means अल्फ़ाबेट्स भी यूज़ होंगे और न्यूमेरिक भी यूज़ किया जाएगा. इसको डिक्लेयर कैसे करना है? वेर कैर एंड ब्रैकेट में साइज या फिर वेर कैर 2 एंड ब्रैकेट में क्या आएगा उसका साइज. साइज रिप्रेजेंट टू मैक्सिमम नंबर ऑफ कैरेक्टर्स. साइज मीन्स maximum number of characters. In a column. The maximum allowed size in this type of this data type is 2000 characters.
इससे ज़्यादा नहीं आप ले सकते, इतने ही इसमें अलाउड होते हैं। नेक्स्ट इज you can take here example for varchar address varchar 50. that means कि you can save address number of characters of 50. now next type is date. Date data type is used to store dates in columns, and date will be saved in this format dd, mm and yy. For example, you can take example dob date. You have to write variable, then data type date semicolon. It will be show you date of birth of type date. Next is a long. This data type is used to store variable length strings of up to 2 GB size. Strings up to strings of up to 2 GB size. Example, description and data type mention long. Now next is a raw and long raw. To store binary data, बाइनरी डेटा को अगर आप स्टोर करना चाहते हो, to store binary data, in binary data means images, pictures, animation, clips, etc. then we use raw or long raw data type, and column long raw type can be hold 2 GB of binary data. It will be store 2 GB size, GB of binary data. Example, image raw 1000. Now I am going to discuss SQL commands. Next topic I will discuss SQL commands. First command is create table create table command is used to create a table in SQL, and it is a DDL type of command, and syntax for this, first of all you have to write create table, then give the table name. Table name. In first column, for first column, write first of all data type, before data type you have to write column name. जैसे for example column 1,
Then write data type. Just a minute. First write column name, then space, then write data type, then tell not null or null, then another in bracket tell unique. If you implement primary key or any type of key, then write in square brackets column constraint. क्या रिस्ट्रिक्शंस आपने उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करनी है वो आप लिखोगे. And here I start curly braces and close also curly braces. You should keep in mind that some points. Create table command. For each column, a name and a data type must be specified. The column name must be unique within the table definition. Column definition are separated by comma. Uppercase, lowercase letters makes no difference in column names. The only place where upper and lower case letters matter are strings comparisons. A not null constraint means that column cannot have null value. That is, a value needs to be supplied for that column. The keyword unique specifies that no two tuples can have the same attribute values for this column. Now, what types of constraints which we can use? Constraints. You can use first not null, second type unique, third type primary key, and fourth type foreign key. And fifth type check, sixth type default. You should keep in mind that not null. Not null constraint means it should be ensured that we cannot leave a column as a null. That is, a value has to be supplied for that column must. You can write it like this: name varchar size 35 and not null. Second, this one is a not null constraint. Next constraint is unique. Constraint unique means that the values under column are always unique. Example, roll number, number,
3 डिजिट्स होने चाहिए उसमें, और वो यूनिक होना चाहिए, यानी कि कोई भी वैल्यू सेम नहीं होगी। थर्ड वन, प्राइमरी की। कंस्ट्रेंट मीन्स, प्राइमरी की कंस्ट्रेंट मीन्स ए कॉलम कैन नॉट हैव डुप्लीकेट वैल्यूज, नॉट इवन ए नल वैल्यू। ना तो यहाँ पर नल होनी चाहिए और ना ही नॉट नल, नॉट डुप्लीकेट। दैट मीन्स यूनिक होनी चाहिए वैल्यू, और नल नहीं होनी चाहिए, कॉलम नल नहीं रखना। एग्जाम्पल, रोल अंडरस्कोर नंबर, नंबर 3 साइज, राइट प्राइमरी की। Main difference between unique and primary key, that is a column specified as a unique, it can be null, but in primary key it cannot be null, cannot be allowed null value. Next one is foreign key. It is used to enforce referential integrity and it is declared as a primary key in some other table. Example, you have given customer ID varchar 5, write references master, टेबल नेम है मास्टर का, टेबल नेम है मास्टर, उसमें आप ले रहे हो कस्टमर आईडी। मीन्स कि जो ये कस्टमर आईडी है, इसको आपने कहाँ से लिया है, मास्टर टेबल में से उठाया है। तो ये क्या है, फॉरेन की। इट डिक्लेयर्स कस्टमर आईडी कॉलम एज ए फॉरेन की। आपने इसको क्या डिक्लेयर किया है, फॉरेन की डिक्लेयर किया है। क्यों, और ये कॉलम जो है कहाँ से, किसको रेफर कर रहा है, जो टेबल मास्टर है उसमें कॉलम आईडी जो फील्ड है उसको रेफर कर रहा है, ये इसको रेफर कर रहा है। तो ये क्या हो गया, एक तरह से हमारा फॉरेन की। नेक्स्ट इज चेक। चेक जो कंस्ट्रेंट है, ये लिमिटेशन देता है, लिमिट कर देता है वैल्यूज़ की, कि इससे ज़्यादा आप वैल्यू इंसर्ट नहीं करवा सकते एक पर्टिकुलर कॉलम में ऑफ ए टेबल। मीन्स मार्क्स जैसे दिए हैं, आपने एक लिखा है नंबर 3, चेक लगा दिया है और कंडीशन रखी है कि मार्क्स ग्रेटर देन इक्वल टू 0 होना चाहिए, यानी कि 0 से नीचे नंबर जो होंगे तो वो एंटर नहीं होंगे, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगी है। This statement shows that declare that marks to be of type number, and while inserting or updating value in marks, it is ensure that its value is always greater than or equal to 0. Next is a default. Default constraint is used to specify a default value to a column of a table automatically. This default value will be used when user does not enter any value for that column. भी अगर बाई चांस अगर आपने कोई कॉलम खाली छोड़ दिया तो वो ऑटोमेटिकली जो डिफ़ॉल्ट आपने वैल्यू रखी वो उसको वहाँ पर स्टोर कर देगा। फॉर एग्जांपल, यू हैव टेक बैलेंस नंबर
5 राउंड ब्रैकेट यूज होनी है यहाँ पर एंड यू हैव राइट हियर डिफॉल्ट इक्वल टू 0। दैट मीन्स अगर मैं बैलेंस में कोई वैल्यू नहीं फिल करूँगी तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू कौन सी उठाएगा वो 0 को। अब इन सभी को यूज़ करके मैं टेबल को क्रिएट कर रही हूँ। फर्स्ट आप लिखोगे क्रिएट, फिर लिखोगे टेबल कीवर्ड। अब मैंने टेबल का नेम रखा है स्टूडेंट, देन कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट। फर्स्ट मैं ले रही हूँ रोल नंबर, नंबर जो है 4 डिजिट होने चाहिए और वो प्राइमरी की उसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो। फिर उसके बाद मैंने नेक्स्ट लिया नेम varchar साइज 25 नॉट नल, नल नहीं रखना हमने। फिर उसके बाद लिया है क्लास varchar साइज 10। फिर लिए मार्क्स, मार्क्स सिर्फ नंबर फॉर्म में होते हैं इसलिए इसलिए 3 डिजिट तक, और चेक लगा दिया कि मार्क्स जो हैं ग्रेटर देन इक्वल 0 होने चाहिए। देन सिटी varchar साइज में 25 दिया और यहाँ पर आपने कर्ली ब्रेसेस क्लोज करनी और सेमीकोलन डालोगे। सॉरी कर्ली ब्रेसेस नहीं, राउंड ब्रैकेट यूज करोगे आप, ठीक है। ऐसे टेबल क्रिएट होगा। अब सीक्वल के अंदर ऑपरेट टेबल तो क्रिएट हुआ, अब उनके ऊपर कुछ अगर ऑपरेशंस वगैरह लगाने हैं तो कौन कौन से ऑपरेशंस होते हैं। कौन कौन से ऑपरेटर्स यूज होते हैं। ऑपरेटर्स इन सीक्वल, फर्स्ट अरिथमेटिक ऑपरेटर्स, सेकंड रिलेशनल, थर्ड लॉजिकल, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीजन, लेस देन ग्रेटर देन इक्वल टू, ग्रेटर देन इक्वल टू, लेस देन इक्वल टू, नॉट इक्वल टू। For not equal to we will use here less than greater than symbol, then logical or and not. These are operators which are used in SQL. Next, after creating a table, we use data modifications in SQL. You can insert tuples in a table. You can delete, you can modify tuples into table. How to modify, how to insert. For this we use insert command, or you can say insert statement. The simplest way to insert a tuple into a table is to
insert is to use insert statement. Insert into. Insert into. You have to write in capital letters. Insert into keyword, then table name, like I have created student table. Write here student, then write values. Values also write in capital letters. Values, then start round bracket. For roll number we use ampersand symbol. Then just a minute. Roll number, then in single quotes comma, then again next name, then comma in single quotes, then ampersand class, then comma ampersand marks, then ampersand city, and comma also started here. These commas, just wait, again put these commas. Roll number, then marks, then this. In this command, the value of all columns are read from keyboard and inserted into table student. You should keep in mind we can repeat or re-execute last command typed at a SQL prompt by typing slash key and pressing enter. Now you can see table student that will be created with the help of commands like this. Roll number, name, class, marks, and city. One 101, 102, 103, just example. Ram, Sham, Mohan.
plus 2 plus 1 tenth 400 390 450 Ludhiana Delhi Chennai like this. Thank you. If you like this video, please like and share my channel with your friends, and don't be forget to my channel for next upcoming videos related to SQL. And this video is most important for UGC and GATE exam and any competitive exam in which you use SQL queries. Thank you.